Hey madoda nyabona umhlola. Hey angikhale nobozi ndiwubone lo mhlola lo. Umhlola simanga seshwa yeso. Yo. Sisimanga. Ye man, ngike ndathi kaloku ndidlula kwindlu kaSpecho. Ukayino MK papa kade ngiqonda ba hayi nyani make nimamele into lekuthethwa ngayo kumane kukhuzwa. Sidlele zombili sana. Yive isithi MK yabona ngoku. Hayi bopha umkhosi kaFaro ngoku. Iphinde isabele enye le kuSpecho. Ithi he? Ithi le MK ye man. Hey sibheke yiphutha ngona qonda manje kuthethwa ngamagama aseBhayibhelini na athi ke nisondela ithi le kuSpeech uthina mfondini apha kum uthi uphi na Adam dilapha nkosi uqonda inwazi idlala inkathi manje ezichefezi ukubone lana ongawuzi mhlawumbe ukhala ukhasdawula diphinde sithi futhi le ingu MK ifuna uqonda vezirazi ithi le MK futhi awu bapha baseKorinte hey makhulu amagama aziwabiza ingathi kuthethwa ngeBhayibheli ngakade ngizama ungena ndindike kangeni ndiphinde ndivibuyisa le nguSpeech ithi mina ngondivula iGenesis hayi nakomba yabona ngoku make ndingena ikhonto enzwayo ukona umkhuba udala nthengena lo mkhuba owenziwayo lona kufuneka manje ndiyaqala ingqonqoza kuzoba right ndingena uthi juluti yangela ipolice hayi sawusixabana lamadoda le funeka ndiyibonile into ba enzani into enzwayo ingaka ndazibisa phana bendilichiliza icanga ndaluchiliza kwami icango yo xa ndifika apha endlini ezanto ziyatshayisa kumnyama zibonakali nakakuhle yayivisiti nathi kuSpeech yo hayi wangena uGoliath uthi nguGoliath ithi le nguSpeech omkhulu mfundi ke mna ke ndikuDavid yintoni kanti lamadoda ahleli ngayo ngathi sithi story ndani hey abula uGoliath baseBhayibhelini wo ngikona bayo xa kusike kwathina amadoda ndani nizojonga baye eceleni kaSpeech emadoda engathi yiBhayibheli nje lena manje bayayifunda ndithi nisoyijonga yey wasekufana namadoda le yintoni mfundini hey achaya ngeBhayibheli yo hayi ke hayi nyuka apha ngaseKorinte lamadoda abambekile le hayi bazobona ke lo ngona mhlola ke ngilobe ndithetha ngawe ngithi angikhaleli ukuze uthi le inguSpeech wangena ubani xa ungena wawubona uGoliath ye madoda lilonke sabibona uGoliath wabona kusithiwa hayi ezinye izinto kaFaro bathini xa ubabuza xa ndibuza isizathu kuthiwa hayi besicimba fam nowayiphone book man hayi ingqondo lebanyathela ngayo hayi ngobantu abo hayi akubhadlwanga kubantu abo imbali le hayi ayikho da